ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. ʻĒmeni. Kātaki ʻo kuikui ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko koe ia ʻAtonai Sihova, ʻoku te tuʻuaki ai ʻemau ʻamanaki ʻi he taimi kotoa pē ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko koe ai pē ia ʻoku fakaʻamanaki lelei ki ai ʻemau fononga ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻaho ni ʻoku mau tefua ʻi he Holo Kalofiama ʻo ʻEpuefi, ke maʻalali ʻa e ngataʻanga ʻo e faʻahitaʻu ako ʻo e 2024 ki he akoʻanga ako teu ʻa Nukuʻalofa. ʻIo, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻaho pē ʻo e fakamālō, ko e ʻaho pē koeʻuhi ko e ʻuli fohe naʻe fou mai mei he ʻAfiona ki he puleako kae ʻumaʻā e kau faiako, kae ʻumaʻā e siʻi fānau ako. Pea kuo fakaola e kaveinga folau ʻo e taʻu ko eni, ke loto lelei pea mo talangofua ʻa hono kau mēmipa. Ko koe ia ʻEiki ʻoku lea ki ai ʻa e ʻaposetolo, ko koe ia ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai pea mo ka haʻu. Ko e aoniu pē ʻa e ʻAfiona. Ko e houa ni ʻoku ʻafio ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kiʻi kātoanga ni. ʻOku meʻa heni ʻa e Palesiteni Ako ʻo e Siasi, Pālefau, kae ʻumaʻā e kau fakaafe, ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā kātoa ki ʻEpuefi Tupou Ono. Ke mau fakamoʻoni ki he ikuna kuo fai ʻe he fānau ako te nau tutuku ʻi he taʻu ko eni. Pea mo e ngāue ola ʻa e fānau pea maʻa e taʻu foʻou ʻoku hanga mai na. Fakamolemole ʻEiki siʻamau faihala kuo fai, pea hā atu ai ʻoku ʻikai te mau tuha mo e maama ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau hula ʻi he fakatuʻamelie ʻo e faʻahitaʻu fakakalisitiane ko eni, ʻa e fakatuʻamelie pea mo e ʻamanaki lelei ke hoko mai ʻa Kalaisi he ʻaho ʻe ʻaloʻi, kae lava ai ke mau kau he lau he ʻaho fakakoloa ni. ʻOku mau hūfia atu homau fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu, Pilinisesi Fakalāngilangi kae ʻumaʻā e kiʻi kātoanga ni, Palesiteni Ako kae ʻumaʻā e kau fakaafe, siʻi kau faiako pea mo e fānau ako. Mau kau fakataha ʻo hūfia atu ʻa e kiʻi kātoanga vaivai ko eni, ke hangai fofonga mai ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu ʻa e ngaahi kautaha kotoa pē kuo nau kau mai ʻi he poupou ki he kātoanga ni, kae ʻumaʻā e siʻi kau tauhi fānau, ʻa e kau kolisi tutuku kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē kuo mau kau fakataha ʻi he houa ni. Tuku ʻEiki ke mau kau fakataha mo e fakalotolahi ʻa e palōfita. Kapau te mau fai loto lelei mo talangofua ki he ʻAfiona, te mau kai ʻa e lelei ʻo e fonua. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ke kei tuʻukimuʻa pē ʻa e ʻAfiona, pea ke takimuʻa ai pē ʻa e ʻAfiona he kātoanga ʻo e houa ko eni. Pea tuku ʻEiki ke ʻea atu ʻi heʻemau moʻui ʻa ʻemau loto lelei mo e kakai ʻoku mau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, mau foaki kotoa atu pē ia ki he ʻAfiona, ke ke kau mai pea mo ke tau fekauʻaki ʻi he fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea ke maʻu ʻa kimautolu mo e fatongia ni. Mau fai ʻa e lotu ni tuʻunga ʻi he huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia naʻa ke folofola mai, ka mau ka lotu pea ke mau lea kotoa ʻo pehē: Fakamālō ki he lotu lelei kuo tataki ʻaki ʻetau kātoanga ni ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ou kole ai pē ki he lea talitali, ko e tiuta lahi ia ʻo e Ako Teu Nukuʻalofa, ko Keilani Kanongataʻa. Fānau, ke mou pasipasi mai ki ai. Tapu ki he toluʻi lika ʻoku toka ʻi Maʻananga, ka ko e Fakatoumafi mo e Vunivalu, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, ka ko e fuifui manumaʻo ʻo e toa ko Haʻa Ngai Tokelau, taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Tapu pea mo e Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, Pilinisesi Tapu kia Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Sea, tapu mo e Faifekau, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa, pea mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu mo e Palesiteni Ako ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau. Tapu ki he Sea ʻo e Kautaha ʻo e Mātuʻa, kae ʻumaʻā e mātuʻa ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Tapu mo ʻetau fānau ako ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni he hoʻatā ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fai ha lea talitali maʻa kimoutolu he hoʻatā ni. Ko e ʻaho ni, ʻoku moʻoni fau ʻa e tauʻaʻalo ʻa e fatu Saame, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. ʻIo, ko e kau mai ʻa e ʻEiki, kuo laaʻi vaka mākona ai e fononga ʻa e akoʻanga ni. ʻE ʻuli fohe poto ʻa e ʻAlamaite, pea tokaʻone ai ʻa ʻetau fononga he ʻaho ni, ke maʻalali ʻa e ngāue fakaako ʻi he taʻu fakakoloa ni. Taʻahine fakaafe fakalāngilangi, ʻoku tatau mo e hā ʻa e fiefia ʻoku toka ʻi homau loto, ʻi hoʻo liulalo ke maʻimoa he kelekele ʻo Mamaloa, kae fungani ai ho loto māʻulalo ke ke meʻa mai ʻo fakaafe fakalāngilangi he kātoanga ni. ʻOku mau talitali lelei ʻa e feituʻu na mo e fakaʻapaʻapa moʻoni. ʻE Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho, Maʻa e Faleʻoha mo e Ofu. Ko e koloa ka ko ha koloa ʻa hoʻo meʻa mai ki he kātoanga tuʻa ʻo e hoʻatā ko eni. Pea ʻoku mau koloaʻia ai ʻi he hoʻatā ko eni. Pea ki he faifekau, ʻoku mau fiefia lahi ʻa hoʻo tali lelei ʻemau fakatangi ke ke meʻa mai ʻo tuku ʻa e tāpuaki maʻa kimautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Pea ki he Palesiteni Ako, mo kinautolu pē mei he ʻōfisi ako ʻa e Siasi. ʻOku koloaʻia homau loto mo homau laumālie ʻi hoʻomou ʻi heni ʻi he kātoanga ʻo e houa ko ē. Pea ki he Sea ʻa e Kautaha ʻa e Mātuʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kuo mou ʻalolo he ʻaho ni ʻi he malumalu ʻo e fale fakatahaʻanga ni, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e akoʻanga ni, ʻa ʻemau talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kia Sola mo Avulangi, ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, tauange ke toka mai hono sikaina ʻo huhulu he kātoanga ni, ke tau maʻu ha kātoanga ʻoku fonu kelesiʻia mo fonu fiefia foki ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Fakafetaʻi ai pē ʻi he taki fononga mo e tofahala ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea malavalava ai ʻa e ngaahi fatongia fakaako ʻi he faʻahitaʻu ʻo e taʻu 2024. Fakaafeʻi ʻa e Puleako Leʻoleʻo, Mele Tuʻitavuki, ke ne fakahoko atu ʻa e fakamatala fakaako ʻa e akoʻanga ni. Mou kātaki fānau, pasipasi mai ki ai. Fakatapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Fakatapu atu ki he Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala ʻi Fanakavakilangi Tukuʻaho. Tulou pea mo e ongo fuifui manumaʻa ʻo e toa ko Hangai Tokelau. Taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ko e fakaafe fakalāngilangi hotau ʻaho. Fakatapu atu Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e Sea ʻo e kātoanga ni, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e fakatapu, kae ʻatā ke u fai atu ha kiʻi fakamatala ngāue mei he ako teu ʻa Nukuʻalofa ʻi he faʻahitaʻu fakaako ʻo e 2024. Naʻe fokotuʻu ʻa e ako teu Nukuʻalofa ʻi he taʻu ni, ʻi he ʻaho 29 ʻo Sānuali, ʻaki ʻa e fānau ako ʻe toko 382. Ko e fānau tangata ʻe 187. Fakamālō lahi ki he ʻōfisa ako Vincent Tupou ʻi he ngaahi tesi mo e sea ne kamata ʻaki ʻe he fānau ʻi he ngaahi tokoni ko ia. Ne mātuʻaki ongo ʻaupito ki he akoʻanga ni mo e fie kaungā mamahi, pea mo e fāmili ne hiki atu mei he maama ko eni ʻa e taha ʻo e fānau ako naʻa ne kei kalasi tolu pē ʻi he akoʻanga ni. Ko Siʻi Fekita Mausia Junior, tauange ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he ʻuli mo tafoe ʻa e hala fononga ni, ʻo aʻu mai ai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni. Ko e moʻoni naʻe ʻi ai e ngaahi pole kuo tau fetaulaki pea mo ia, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Fakamālō ki he fale ʻo Haʻa Moheofo ʻi he fie lako, ʻi he fie lelei, kae kei maʻimoa ako ʻa e tulutulu mafua ʻo loto palasi ʻi he akoʻanga ni, pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mau anuanu ai. Fakamālō ki he Palesiteni Ako ʻo e Siasi, Tēvita Hala Palefau, pea mo e ʻŌfisi Ako, ʻi he ngaahi tokoni kuo lave ai e akoʻanga ni. Fakamālō atu ki he Faifekau Pule, Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou, Talāsiti Nukuʻalofa, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē kuo ʻinasi ai ʻa e akoʻanga ni. Ki he Sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa. Fakamālō ki he Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu fika ʻuluaki, Tēvita Puloka ʻAtautolu, ʻi he ngaahi monū kotoa pē. ʻI he office equipment, Friendly Island Bookshop, Kalasi 6 1996, fāmili Tūkia mei Kolomotuʻa. Ki he toʻu ako Lalomangō, Fatai Tuʻitavuki mo e toʻu ako 2003. Ki he ʻōfisa ako ʻa e puleʻanga, ʻi hono fakafaingofua mai ʻa e ngaahi silapa Form 1, pehē ki he ngaahi kai pongipongi ʻa e fānau. Ki he Potungāue Moʻui mo hono tokangaekina ʻo e fufulu nifo ʻa e fānau. ʻOku ou fakamālō lahi atu heni ki he tiuta lahi mo e toenga ʻo e kau faiako ʻi he ngāue ʻosikiavelenga kuo mou fakahoko he taʻu ni. Ki he longaʻi fānau hono kotoa pē ʻo e ako teu Nukuʻalofa. Ka naʻe ʻikai kimoutolu, ʻe ʻikai ʻakimautolu. Siʻi kau tauhi fānau, mālō he meʻa kotoa pē. Mālō e ʻofa pea mo e tokoni ki he faʻahitaʻu fakaako ko eni. ʻOku ou talamonū atu ki he toenga ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e 2024. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva he kau tatau atu. Te tau hoko atu ai pē heni ki he ui ʻo e ngaahi tuʻunga ʻi he ngaahi kalasi takitaha. Pea ko e kalasi taha ki he kalasi fā, ʻe ui atu ia ʻe he faiako Fetuʻumamana Fifita. Pea ʻi he kalasi nima ki he foomu 1, ʻe ui atu ia ʻe he faiako ko ʻAna Tuʻipulotu. Pasipasi mai ki ai fānau. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato kuo aofaki he kamataʻanga ʻo ʻetau kātoanga ni, kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu ʻa e tānaki tuʻunga ʻa e kalasi taha ki he kalasi tolu ʻa e ako teu Nukuʻalofa. Kole atu ki he fānau, te u ui atu ʻa e toko 10 tuʻukimuʻa, pea ko e fika nima ki he ʻuluaki, ke ke kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Kalasi 11, faiako Maliana Hefa, 10, Fakaʻanaua Vailea, hiva, Mele Ikafanga Pahulu, valu, Sēmisi Halapio, fitu, ʻEpenisa Tongamoa, ono, Tanupou ʻAholelei, nima, peseti 83.4, maʻu ia ki Kolomotuʻa Tongatapu, Mele Paea Fisi. Fā, maʻu e peseti 86.2, maʻu ia ki Popua, Tofoa, Tongatapu, Mele Litili. Tolu, maʻu ʻaki e peseti 87.6, Kolofoʻou, Tongatapu, Luʻisa Moʻunga. hake pēseti ʻe 93.2 ki Haʻasini Tongatapu, Manatu Tuituʻu. Kapiteni ʻo e kalasi 14 ki he 2024, pēseti ʻe 97.2, maʻu ia ki Longomapu, Hovaka Vavaʻu, Longoteme Tongatapu, Nofoimanlī Kolomotuʻa, ʻe Fatima Mele Mafileʻo, Fakatalikihelangi Junior, Molipeli. Teuteu Punou. Tau hoko atu ki he kalasi 12, faiako Mele Seini Lilo. 10, Setaita Feʻiloaki. Hiva, ʻAna Fasisila. Valu, Kapiolani Pasese. Fitu, Sepiuta Tukia. Ono, Lalueni Matakaiongo Leatoa. Nima, maʻu hake pēseti ʻe 84.8, Kolomotuʻa Tongatapu, Alex Heimuli. Fā, maʻu hake pēseti ʻe 89 ki Vainī, Holonga Tongatapu, Soana Moakiola. Tolu, maʻu hake pēseti ʻe 89.8 ki Fāhefa Tongatapu, ʻAsinate Kauvaka. Ua, maʻu hake pēseti ʻe 91.6, Tofoa Popua Tongatapu, Toutai Vakapuna. Kapiteni ʻo e kalasi 12, maʻu hake pēseti ʻe 93.6, maʻu ia ki Fisi, Nofo Haʻasini Tongatapu, Lita Vutovuto. Teuteu Punou. Hoko atu ki he kalasi 2M, faiako ʻAna Malua. 10, Sofia Teisina. Hiva, Piuti ʻAna Lamipeti. Valu, Sonatane Fonua. Fitu, Latai Mulinuʻu Taufaʻao. Ono, ʻIlaisaane Moala. Nima, maʻu hake pēseti ʻe 73 mei Kolomotuʻa Tongatapu, Sione Lalahi. Fā, maʻu hake pēseti ʻe 77.8 mei Veitongo Tongatapu, ʻOfa Moala. Tolu, maʻu hake pēseti ʻe 78.2 mei Maʻofanga Tongatapu, Salesi Tauape. Ua, maʻu hake pēseti ʻe 84.8, Masilamea Feletoa Vavaʻu, Nofo Nualei, Fea Taumanongi Hekelesi Tapatoutai. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 2M ki he 2024, maʻu hake pēseti ʻe 85.6, Tamavua Fisi, Popua Kolomotuʻa Tongatapu, ʻAtonio Mākisi Kaituʻu. Teuteu Punou. Kalasi 2T, faiako Taʻiloa Tupou. 10, ʻElina Katoa. Hiva, Tokanga Vailala. Valu, Pake Meimoana ʻEteʻaki. Fitu, Mahangai ʻe Tokoua, Israel Koka mo Kerry Lepa. Ono, ʻApisai Polivou. Nima, maʻu hake pēseti ʻe 91.2, Toa ko Hangai Tokelau Palasi, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Faʻā, maʻu e peseti ʻe 91.6, Maʻuiki ʻIsileli Tongatapu, Hēleni Fisinaua Uilou Lasike. Māhanga eni, toe tokotaha eni mei Kolonga, Kapeta, Kolomotuʻa, Elitsen Hoifua Meilangi Matangitoli. Tolu, peseti ʻe 92.2, maʻu ia ʻe Kinomuka Haʻapai, Siaʻatoutai Makalita Malia ʻAlakoka Aso. Ua, maʻu e peseti ʻe 93.2, mei Fātumu Longoteme Tongatapu, Feʻofaʻaki Huelo Maama Manatu ʻOfa he Lotu ʻAkolo. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 21 ki he 2024, maʻu e peseti ʻe 95.8, maʻu ia ʻe Kihouma Fuaʻamotu Tongatapu, ʻElina Brian Hatasa ʻOfa. Teuteu, punou. Kalasi tolu K, faiako Fipe Kauvaka. Hongofulu ʻoku ʻi ai e māhanga ʻe toko ua, ʻuluaki Petesaita Toʻia, ua ʻInoke Havea Sikalu. Fika hiva, ʻEtimani Vaka. Valu, Taina Manu. Fitu, Teisa Manatu he Tōnunga Tokia, mei he Sia ʻAtiola. Ono, māhanga ia ʻe toko ua, ʻuluaki Fīnau Telesia Vola, ua Meliame Palu Tuʻipulotu. Nima, maʻu e peseti ʻe 70.8, Hofoa Manuka Tongatapu, Tungua Fakakai Haʻapai, Siaʻatoutai Silivia, Kaunanga ʻOfeina he Lotu ʻAtiola. Fā, maʻu e peseti ʻe 77.2, mei Pelehake Tongatapu, Hilifakinima Tatafu. Tolu, maʻu e peseti ʻe 85.2, Longolongo Tokomololo Tongatapu, Sela ʻAiline Fīnau. Ua, maʻu e peseti ʻe 87.6, Kinukunuku Fatai Tongatapu, Manusiu Toumohuni. Ko e kapiteni ʻo e kalasi tolu K ki he 2024, maʻu e peseti ʻe 90.2, ʻUtui Vavaʻu Tofoa Tongatapu, Folauhola Lindsay Taumalolo. Teuteu, punou. Kalasi tolu F, faiako Fetuʻumamana Fifita. Hongofulu, Laine Funaki. Hiva, Siosiua Fatukala. Valu, Tēvita Tautuiaki. Fitu, Sēmisi Moimoi. Ono, Seini Halalilo. Nima, maʻu e peseti ʻe 84, maʻu ia ʻe Kihouma Tongatapu, Tēvita Lotoʻaniu. Fā, maʻu e peseti ʻe 87.4, Fātumu Longoteme Tongatapu, Pilisita ʻAkolo. Tolu, maʻu e peseti ʻe 88.2, Feletoa Masilamea Vavaʻu, Nofo Nualei Luʻisa Tapatoutai. Ua, maʻu e peseti ʻe 88.4, Tuʻanekivale Vavaʻu, Nomuka Haʻapai, Nofo ʻi Popua Tongatapu, ʻAna Mafihefa. Ko e kapiteni ʻo e kalasi tolu F ki he 2024, maʻu ʻaki e peseti ʻe 95.2, Folaha, Malapo, Lapaha, Tongatapu, ʻUiha, Haʻapai, Sela, Hafoka. Teuteu, Punou. Ko e ngataʻanga ia e tuʻunga ʻo e kalasi taha ki he kalasi tolu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu Taʻahine Fakafakalāngilangi, Taʻahine Pilinisesi. Kae ʻatā moʻoku ke ui atu ʻa e tuʻunga ʻo e kalasi fā ki he foomu taha ʻa e ako teu. Ko e kalasi fā fā. 10, Wesley Takapu. Hiva, Sela Koula Uaisele. Valu, ʻIlaisaane Saumaki. Fitu, Viliami ʻInosi Fonua. Ono, Takilesi Tuipulotu. Ko e nima, peseti ʻe 64 mei Pātangata, ʻElifeleti Faupula. Ko e fā, peseti ʻe 66 mei Foʻui, Mōfini Lamipeti. Ko e tolu, peseti ʻe 84.8, Mataʻaho ʻEua mo Maʻufanga, ʻAlaponi Luʻau. Ko e ua, peseti ʻe 88, Lotofoa Haʻapai, Nukunuku mo Kolomotuʻa, Kalolaine Fonua. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 4F ki he 2024, peseti ʻe 88.8, mei Tatakamotonga mo Tokomololo, ʻAna Taufa Fukofuka. Teuteu, Punou. Ko e kalasi 4A, faiako ʻAmelia ʻAvala. Ko e 10, Seini Tokilupe ʻEosi Kalatiola Motuʻapuaka. Ko e hiva, Lata Tatafu. Valu, Sekina Manukeu. Fitu, Sepi ʻOfahulu. Ko e ono, ʻoku ma hanga ʻe toko ua, Luʻisa Pakileata pea mo Lavenoa Tangi. Ko e nima, peseti ʻe 79.2, Fangaloto Talita Tangataevaha. Ko e fā, peseti ʻe 83.1, mei Nomuka Haʻapai, Taʻehaloto mo Haveluloto, Meleluni Sila. Ko e tolu, peseti ʻe 85.1, Tofoa, Popua, Halahihifo, Puke Tongatapu, Sokopeti Litili. Ko e ua, peseti ʻe 92.1, mei Matamaka Noapapu Vavaʻu, Pahu, Puke Tongatapu, Lavinia Kavaliku. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 4A, peseti ʻe 95.8, mei Pangai, Haʻatoʻu Haʻapai, Niuatoputapu, ʻAtatā, Nofofunga Manamoʻui, Seini ʻIva Vī. Punou. Ko e kalasi nima. Ko e kalasi 5K, ko e faiako Sālote Kātoa. 10, Glenview Ngaluafe. Hiva, Siena Taufa. Valu, ʻAna Laumanu Tuituʻu. Fitu, Loselika Moimoi. Ono, Elizabeth Lotaki. Ko e nima, maʻu ʻaki e peseti ʻe 65.9, Kupolu, Kolomotuʻa, Tongatapu, Heu Feiloaki. Ko e fā, peseti ʻe 81, mei Niua, Nomuka Haʻapai mo Siaʻatoutai, Faneaso. Ko e tolu, peseti ʻe 81.5 mei Tofoa mo Popua Tongatapu, Catherine Litili. Ua, peseti ʻe 81.7 mei Longomapu Vavaʻu, ʻOhonua ʻEua mo e Sopu ʻo Taufa, Monika Tuipulotu. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 5K, maʻu ʻaki e peseti ʻe 84.8, Nomuka Haʻapai, Pili mo Haveluloto, Melelini Sila. Punou. Ko e kalasi nima fakaʻosi, ko e kalasi 5T, faiako ko ʻAna Tuipulotu. 10, Luana Tuifua. Hiva, Melemafi Taufeʻulungaki. Valu, Tamaline Tokotaha. Fitu, Anga ʻAefonu Kupu. Ono, Penisimani Fonokalafi. Nima, peseti ʻe 72 mei Puke mo Lofanga Haʻapai, Marilyn Lupe Tapanesi Moala. Ko e fā, peseti ʻe 73.8 mei Kolofoʻou, Nakolo mo Longolongo Tongatapu, Grace Marie Maukavapalu Naitoko. Ko e tolu, peseti ʻe 78.7 mei Halahovave mo Nakolo Tongatapu, Sione Siliva Taniela Tai Lakei. Ko e ua, peseti ʻe 82.3 mei Kolomotuʻa, Victoria ʻAholelei. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 5T, peseti ʻe 90.1 mei Angahā ʻEua, Kolomotuʻa mo Puke Tongatapu, Ellen Lani Anuhea Kakala ʻOfa. Punou. Tau hoko atu ki he ongo kalasi ono. Kalasi 6K, faiako Keilani Kanongataʻa. 10, Simana Taimani. Hiva, Sandra D. Luʻau. Valu, Naʻuli Manu. Fitu, Melenaite Tapatoutai. Ono, Brittany Tupou. Nima, peseti ʻe 77.8, Matuku Haʻapai Haʻafeva Halaleva Tongatapu, Tangikina Hopoate. Ko e fā, peseti ʻe 78, Kolomotuʻa, ʻUluaki Tupou. Ko e tolu, peseti ʻe 78.6, mei Folaha, Mele Tupou Sonasi. Ko e ua, peseti ʻe 82.4, mei Nukunuku mo Fatai, Vavatau Toumohuni. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 6K ki he taʻu 2024, peseti ʻe 85.4, mei Fatai, Hofoa mo Tofoa Tongatapu, Siamoʻui Pauʻuvale. Punou. Ko e kalasi 6T, faiako Mele Tuitavuki. Ko e 10, maʻu ʻe he toko ua, Michael Tatafu pea mo Nicholas Vake. Hiva, Selien Faleafa. Valu, Kalolaine Toli. Fitu, maʻu ʻe he toko ua, Manase Fīnau pea mo Simulata Mafileʻo. Ono, Pelenaise Sikalu. Ko e nima, peseti ʻe 78, mei Takirua Fiji, Fasi Moeafi, Timothy Pulivou. Ko e fā, peseti ʻe 82.8, Toa ko Hangai Tokelau, Loto Palasi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Ko e tolu, peseti ʻe 85.2, ʻUiha Haʻapai mo Haveluloto, Meliame Taufa. Ko e ua, peseti 87 mei Tuʻa Tākilangi, Faʻatumu, Tongatapu mo Falevai Vavaʻu, Mele Pifeleti. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 61, pea ko e kapiteni ia ʻo e sivi, fakatokangaʻi ngaahi mātuʻa naʻe sivi hū, ko e ola eni ʻo e sivi hū ʻa e kalasi ono. Maʻu ki ai peseti 89.2, Hunga Vavaʻu, Holonga mo Malapo, Vainī Tongatapu, Loloma, Tokelau mo e Tonga, Fulivai. Punou. Ko e ongo Form 1, ko e Form 1F, faiako ʻAnaseini Fifita. Ko e 10, Sione Vaʻinga Tokotaha. Hiva, Vaimaʻali Falasē. Valu, Jason Kamea. Fitu, Selemaia Nau. Ono, ʻAna Heilala Tuifua. Nima, mei Veitongo, Sione Taufaʻao. Fā, mei Pātangata, Tuipulotu Vakalahi. Tolu, mei Popua, Meriana Tuʻalau. Ko e ua, peseti 54.8, Tongataʻeapa, Kolomotuʻa Tongatapu, James Lorima Mausia. Ko e kapiteni ʻo e Form 1F, peseti 55.2, Maʻufanga, Nakolo, Nofo Kolofoʻou, Francis Lisia Vea Tupou Savou. Punou. Ko e kalasi fakaʻosi, ko e Form 1B, pe ko e Form 1B, faiako Manuvea. 10, Joseph Vakalahi. Hiva, Lata Kavaliku. Valu, Māhanga ʻe Tokoua, ʻuluaki ʻEpifanio Tuipulotu, ua ko Rachel Hangana. Fitu, Heilala Tuipulotu. Ono, ʻEtiatio ʻOfahulu. Ko e nima, peseti 80.4, Nakolo mo Puke Tongatapu, Silia Manu. Ko e fā, peseti 81.6, Halaʻovave mo Nakolo Tongatapu, Nesiasi Lakei. Ko e tolu, peseti 83, mei Matahau, Sioeli Pousima. Ko e ua, peseti 85.2, mei Kolomotuʻa, ʻEni Koka. Ko e kapiteni ʻo e Form 1B, peseti 87.6, mei Lakepa mo Kolofoʻou Tongatapu, Sarah Tupou. Punou. Fakafakalāngilangi, ko e lava ia ʻo e ui tuʻunga e kalasi fā ki he Form 1. Mālō. Tau aʻu mai eni ki he momeniti ke fakahounga ai ʻa e ola ʻo e ongosia mo e mamahiʻi ʻa e hala fononga ʻo e faʻahitaʻu ako ʻo e taʻu ni, 2024. Pea ʻoku ou fie puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakaongo atu ai ʻa e ngaahi sponsor pe ko kinautolu ia kuo nau ʻofa mai ke tokonia mo fakahounga ʻa e kātoanga tānaki tuʻunga mo e foaki pale ʻa e Akoteu Nukuʻalofa ki he taʻu 2024. Talāsiti ʻa Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, Office Equipment, Friendly Island Bookshop, Fakafofonga Fale Alea Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Puloka ʻAtautolu, Kalasi 6, 1996, Fatai Tuʻitavuki mo e Ako Tutuku ʻo e 2003, fāmili ʻo Sione Tūkia mei Kolomotuʻa, ʻAkosita Taione, ko e tax year ʻo e 2023, Sipekai Luani, ʻa ia kuo ne mamaʻo atu, kei ʻomai pē ʻa e meʻaʻofa pea mei he uitou, ko e kolisi tutuku ʻo e kiʻi ako. Tuku ke u tuʻu fakaʻunga atu ʻi he malumalu ʻo e Palesiteni Ako ʻo e Ngaahi Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Sea ʻo e PTA, ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e fānau lolotonga. ʻA ʻemau kole fiematamuʻa, Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, ke ke fakamolemole pē ʻa e feituʻu na, ka ke foaki ange muʻa ʻa e pale ʻa e taʻahine fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana, ke tau kamata ʻaki ʻa e foaki pale ʻo e ʻaho ni. Mālō. ʻI he kalasi ua, ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni English, ʻoku maʻu ʻaki ia e pēseti ʻe 100. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika, ʻoku maʻu ʻaki ia e pēseti ʻe 98, mei he toa ko Hangai Tokelau, Palasi Fakatuʻi Nukuʻalofa, ʻe Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Pasipasi ki ai. ʻI he kalasi ono, ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika, pea ko e tuʻukimuʻa ai pē ia ʻi he lēsoni fika, ʻi he sivi hū ʻo e 2024, ʻoku maʻu ʻaki ia e pēseti ʻe 88, ki loto Palasi Fangatapu Nukuʻalofa, ʻe Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Kamo pasi. Fakamālō atu, Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, ʻi he lava ke foaki ʻa e pale ʻo e ongo taʻahine. Fakamālō atu ki he Palesiteni Ako, mālō ʻaupito. Tuku pē muʻa ke u kole fakamolemole ʻa e taʻahine fakaafe ʻo e ʻaho, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ke ke foaki ange muʻa ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻa e fānau ako ʻo e Ako Teu Nukuʻalofa. Mālō. Kole pē ke u hoko atu ai pē ʻi he ngaahi pale ʻo e kalasi taha ki he kalasi tolu. Kalasi 14, ako fakalakalaka, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 86.2, maʻu ia ki Popua, Tongatapu, Mele Litili. tolu ʻi he kalasi, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 87.6, Kolofoʻou Tongatapu, Luʻisa Moʻunga. Ua ʻi he kalasi, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 93.2, Haʻasini Tongatapu, Manatu Tuituʻu. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni talanoa lotu, pēseti ʻe 99. Tuʻukimuʻa he lēsoni ʻIngilisi, pēseti ʻe 97. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, pēseti ʻe 96. Tuʻukimuʻa he lēsoni Fika, pēseti ʻe 98. Tuʻukimuʻa he lēsoni Saienisi, pēseti ʻe 96. Kapiteni ia ʻo e kalasi 14 ki he 2024, pēseti ʻe 97.2, maʻu ia ki Longomapu mo Vaka Vavaʻu, Longoteme Tongatapu, Nofo Manili Kolomotuʻa, Fātima Mele Mafileʻo, Fakatalikilangi Junior Molipeli. Kalasi 12, ako fakalakalaka, maʻu ia ki Kolomotuʻa Tongatapu, Sepiuta Tukia. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 97, ki Talau Vavaʻu, Lotofoa Haʻapai Pātangata, Kapiolani Pāsese. Tuʻukimuʻa he lēsoni Saienisi ʻoku ʻi ai e māhanga ʻe ua, pēseti ʻe 94, ʻuluaki maʻu ki Tatakamotonga, Kolomotuʻa Tongatapu, Lalueni Matakaiongo, Lea ʻAitoa. Ua maʻu ia ki Fisi, nofo ʻi Haʻasini, Lita Vutovuto. Tolu he kalasi, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 89.8, maʻu ki Falehau, Niuatoputapu, Fangaleʻounga, Fāhefa Tongatapu, ʻAsinate Kauvaka, Limoni. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, maʻu e pēseti ʻe 94, pea ko e ua ia he kalasi, pēseti ʻe 91.6, maʻu ki Tofoa, Popua Tongatapu, Toutai Vakapuna. Tuʻukimuʻa he lēsoni ʻIngilisi, pēseti ʻe 95. Tuʻukimuʻa he lēsoni Fika, pēseti ʻe 97. Ko e kapiteni ia ʻo e kalasi 12, pēseti ʻe 93.6, maʻu ia ki Fisi, nofo Haʻasini, Lita Vutovuto. Tau hoko atu ki he kalasi 2M, ako fakalakalaka, maʻu ki Masilamea, Feletoa, Vavaʻu, Nofo Nualei, Fea Taumanongi, Hekelesi Tapatoutai. Tolu he kalasi, peseti 78.2, Maʻuiki Maʻofanga, Sālesi Tauape. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi ʻoku ʻi ai Māhanga, peseti 76, maʻu ia ki Veitongo, ʻOfa Moala. Māhanga he lēsoni, lelei taha he lēsoni saienisi, peseti 76, tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti 91, tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti 79, pea ko e ua ia he kalasi 2M ki he 2024, peseti 84.8, maʻu ki Masilamea mo Feletoa Vavaʻu, Nofonualei, Fea, Taumanongi he kelesi Tapatoutai. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti 96, tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti 98, ko e kapiteni ia ʻo e kalasi 2M ki he 2024, peseti 85.6, maʻu ia ki Fiji, Popua, Kolomotuʻa, ʻAntonio Makisi Kaituʻu. Kalasi 2T, ako fakalakalaka, maʻu ia ki Houma, Kolomotuʻa, Tongatapu, Nomuka Haʻapai, Kerry Ola Lelei, ʻIva Iola, Hachel Lepa. Māhanga he lelei taha he lēsoni talanoa lotu, peseti 95. Māhanga he lelei taha he lēsoni ʻIngilisi, peseti 100. Maʻu ia ki Kolonga, Kapeta, Kolomotuʻa, Elchen, Hoifua Meilangi, Matangi Toli. Māhanga he lelei taha he lēsoni English, peseti 100, maʻu ia ki Sopu, Nukunuku, Tongatapu, Helen Fisinaua, Uilou Lasike Tafea. Māhanga he lelei taha he lēsoni saienisi, peseti 90, tolu ia he kalasi 2T, peseti 92.2, maʻu ki Nukunuku, Nomuka, Mosiatoutai, Makalita Malia Alakoka Aso. Māhanga he lelei taha he lēsoni fika, ua he kalasi 2T ki he 2024, peseti 93, Fatumu mo Longoteme, Tongatapu, Feʻofaʻaki Huelo Maama he lotu ʻa kolo. Tuʻukimuʻa he lēsoni tala ʻo Tonga, peseti 100, Māhanga ʻe lelei taha he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 95. Māhanga he lelei taha he lēsoni English, peseti ʻe 100. Māhanga he lelei taha he lēsoni saienisi, peseti ʻe 90. Kapiteni ia ʻo e kalasi 21 ki he 2024, peseti ʻe 95.8. Maʻu ia ki Fuaʻamotu mo Houma Tongatapu, ʻElina Brian Hatasa ʻOfa. Hoko atu ki he kalasi 3K, ako fakalakalaka, maʻu ia ki Hofoa, Manuka Tongatapu, Tungua, Fakakai, Haʻapai, Silivia Kaunanga ʻOfeina Helotu ʻAtiola. Tuʻu ki muʻa he lēsoni English, peseti ʻe 99, maʻu ia ki Hofoa, Vainī Nofo Kolomotuʻa, Teisa Manatu he Tōnunga mei Hesia ʻAtiola. Tuʻu ki muʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 90, maʻu ia ki Longolongo mo Tokomololo Tongatapu, Sela ʻAiline Fīnau. Ko hai ʻoku tolu he kalasi? Ko hai naʻe tolu he kalasi? Ko hai naʻe tolu he kalasi? Tuʻu ki muʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 99, tolu ia he kalasi 3K, peseti ʻe 85.2. Ko Sela ʻAiline Fīnau. Ua he kalasi 3K, peseti ʻe 87.6, Nukunuku, Fatai Tongatapu, ʻAhau mo Foʻui Tongatapu, Manusiu Toumohuni. Tuʻu ki muʻa he lēsoni fika, peseti ʻe 91. Tuʻu ki muʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 89. Kapiteni ia ʻo e kalasi 3K ki he 2024, peseti ʻe 90.2, maʻu ki ʻUtui Vavaʻu, Tofoa Tongatapu, Folauhola Lindsay Taumalolo. Kalasi 3F, ako fakalakalaka, maʻu ia ki Pili, maʻu ʻe Sisilia Moala. Tuʻu ki muʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 98, tolu ia ʻo e kalasi 3F, peseti 88.2, maʻu ia ki Feletoa, Masilamea, Vavaʻu, Nualei, Tongatapu, Luʻisa, Tapatoutai. Tuʻukimuʻa e lēsoni Tonga, peseti 100, pū ai ia he kalasi 34, peseti 88.4, mei Tuanekivale Vavaʻu, Nomuka Haʻapai, Nofopopua Tongatapu, ʻAnamafi Hefu. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti 98, tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti 97, tuʻukimuʻa he lēsoni fika, pea ko e kapiteni ia ʻo e kalasi, maʻu ia ʻe Kifolaha, Lapaha, mo Malapo Tongatapu, ʻUiha Haʻapai, Sela Hafoka. Ko e lava ia ʻa e pale ʻa e kalasi 1 ki he kalasi 3, mālō ʻaupito. Tau hoko atu ki he ngaahi pale ʻa e kalasi 4 ki he Form 1. Ko e kalasi 4 4. Pale ki he ako fakalakalaka, maʻu ia ki Foʻui Tongatapu, mo Fini Vai Koloa Junior Lampeti. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, peseti 88, tolu he kalasi, peseti 84.8, mei Mataʻaho ʻEua Maʻufanga Tongatapu, ʻAlaponi Luʻau. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti 93. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti 89. Ua he kalasi, peseti 88. Ki Lotofoa Haʻapai, Nukunuku, Kolomotuʻa Tongatapu, Kalolaine Fonua. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti 96, tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti 92, kapiteni ʻa e kalasi 4F ki he 2024, peseti 88.8. Mei Tatakamotonga mo Tokomololo Tongatapu, ʻAna Taufa Fukofuka. Ko e kalasi 4A. Pale ki he ako fakalakalaka, Seini Tokilupe LC Kalatiola Motuʻapuaka. Ko e tolu he kalasi, peseti 85.1, mei Tofoa Popua Halahifo Puke Tongatapu, Sokopeti Litili. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti 98. Ua he kalasi, peseti 92.1, mei Matamaka Noapapu Vavaʻu, Pahu mo Puke Tongatapu, Lavinia Kavaliku. Kole atu ki he fānau mou pasipasiʻi mai ʻetau kau lavameʻa. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 97. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 96. Tuʻukimuʻa he lēsoni Fika, peseti ʻe 97. Tuʻukimuʻa he lēsoni Saienisi, peseti ʻe 93. Kapiteni ʻo e kalasi 4A, peseti ʻe 95.8. Mei Pangai, Haʻatoʻu Haʻapai, Niua Toputapu, ʻAtatā Nofo Fungamana Moʻui, Seini ʻIva Vī. Tau hoko atu ki he kalasi 5. Kalasi 5K. Pale ki he ako fakalakalaka, maʻu ia kia Vaka Vavaʻu ʻOhonua ʻEua Nofo ʻIsileli, Monika Tuʻipulotu. Tuʻukimuʻa he lēsoni Fika, peseti ʻe 89. Mei Nukunuku, Nomuka mo Siaʻatoutai, Fane Aso. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 83. Tolu he kalasi, peseti ʻe 81.5. Mei Popua, Tofoa Tongatapu, Catherine Litili. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 97. Tuʻukimuʻa he lēsoni Saienisi, peseti ʻe 88. Māhanga he lelei taha he lēsoni Tonga, peseti ʻe 94. Ua he kalasi, peseti ʻe 81.7. Mei ʻOvaka Vavaʻu ʻOhonua ʻEua Nofo ʻIsileli Tongatapu, Monika Tuʻipulotu. Ko e māhanga he lēsoni, lelei taha he lēsoni Tonga, peseti ʻe 94. Kapiteni ʻo e kalasi 5K ki he 2024, peseti ʻe 84.8. Mei Nomuka Haʻapai, Taʻehaloto, Haveluloto Tongatapu, Melelini Sila. Tau hoko atu ki he kalasi 5T. Pale ki he ako fakalakalaka mei Fuaʻamotu, Tēvita Langi. Tuʻukimuʻa he lēsoni Saienisi, peseti ʻe 87. Tolu he kalasi, peseti ʻe 78.7. Mei Halaʻovave mo Nakolo Tongatapu, Sione Siliva Taniela Tai Lakei. Ko e ua he kalasi, peseti ʻe 82.3, mei Kolomotuʻa, Victoria ʻAholelei. Ko e kaunanga ko eni ʻoku folau, ka ʻoku ʻi heni pē hono fakafofonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 99. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 87. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 93. Tuʻukimuʻa lēsoni fika, peseti ʻe 85.5. Kapiteni ʻo e kalasi 51 ki he 2024, peseti ʻe 90.1. Mei Angahā ʻEua, Kolomotuʻa mo Puke Tongatapu, ʻEleni Lani ʻAnuhea Kakala ʻOfa. Tau hoko atu ki he ongo kalasi ono. Ko e kalasi 6K. Ko e pale ki he ako fakalakalaka, Maʻuiki Kolomotuʻa Fasi-moe-Afi mo Tofoa, ʻe Henry Fifita. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti ʻe 78. Mei Matuku Haʻapai mo Halaleva, Tangikina Hopoate. Ko e tolu he kalasi, peseti ʻe 78.6. Mei Folaha, Mele Tupou Sonasi. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 96. Māhanga he lelei taha he lēsoni saienisi, peseti ʻe 89. Ua he kalasi, peseti ʻe 82.4. Mei Nukunuku, Fatai, Foʻui mo ʻAhau Tongatapu, Vavatau Toumohuni. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 90. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 90. Māhanga he lelei taha he lēsoni saienisi, peseti ʻe 89. Kapiteni ʻo e kalasi 6K ki he 2024, peseti ʻe 85.4. Mei Fatai, Hofoa, Tofoa Tongatapu, Siamoʻui Pauʻuvale. Ko e kalasi 6T. Pale ki he ako fakalakalaka, mei Kolomotuʻa, Kolofoʻou Tongatapu, Tungua Haʻano Haʻapai, Siosaia Taione. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 90, mei Kolomotuʻa, Selien Faleafa. Ko e tolu ʻi he kalasi, peseti ʻe 85.2, mei ʻUiha Haʻapai mo Haveluloto, Meliame Taufa. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 97, ua he kalasi, peseti ʻe 87. Mei Tuʻatakilangi, Fātumu Tongatapu mo Falevai Vavaʻu, Mele Pifeleti. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni English, peseti ʻe 98. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 89. Kapiteni he kalasi 6T ki he 2024, peseti ʻe 89.2. Mei Hunga Vavaʻu, Holonga, Malapo mo Vainī Tongatapu, Loloma Tokelau mo e Tonga Fulivai. Tau hoko atu ki he pale ʻa e ongo Form 1. Ko e Form 1F. Pale ki he ako fakalakalaka, fakataha mo e tolu he kalasi, maʻu ia ki Popua, ʻe Meriana Tuʻalau. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 58. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti ʻe 62. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 56. Ua he kalasi, peseti ʻe 54.8, mei Maʻufanga, Tonga Taʻeapa mo Kolomotuʻa, James Lorima Mausia. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 68. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 87. Kapiteni ʻo e kalasi ki he 2024, peseti ʻe 55.2, mei Maʻufanga mo Nakolo, Kolofoʻou, Tongatapu, Francis Lisia Vea Tupou Savou. Tau hoko atu ki he ngaahi pale ʻa e Form 1B. Ko e pale ki he ako fakalakalaka, maʻu ia ki Matahau, Sioeli Pousima. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 94, mei Halahovave mo Nakolo, Tongatapu, Nesiasi Lakei. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti ʻe 89, mei Nakolo mo Puke, Tongatapu, Silia Maile Manu. Ko e lēsoni English, ʻoku māhanga ai e toko fā. Ko e peseti ʻe 91. ʻI ai mo e pale ko e foaki ʻe he fāmili ko e fakamanatu ʻo Sipeluani ʻo Kolomotuʻa. ʻOku anga peheni. Māhanga he lelei taha ʻi he lēsoni English, Kolofoʻou mo Siaʻatoutai, Rachel Hangana. Māhanga he lelei taha he lēsoni English, mei Kolofoʻou mo Haʻavakatolo mo Veitongo, Heilala Tuipulotu. Kau he māhanga he lelei taha he lēsoni English, fakataha mo e tolu he kalasi, peseti ʻe 83, mei Matahau, Sioeli Pousima. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 86. Ua he kalasi, peseti ʻe 85.2. Mei Kolomotuʻa, ʻEni Lilieni Koka. Ko e māhanga he lelei taha he lēsoni English, peseti ʻe 91, tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga, peseti ʻe 98. Kapiteni ʻo e Form 1B ki he 2024, peseti ʻe 87.6, mei Lakepa, Kolofoʻou, Tongatapu, Sarah Tupou. Pasipasi mai fānau ʻetau pale fakaʻosi. Ko ʻene lava ia ʻa e foaki pale ʻa e kalasi fā ki he Form 1. Mālō. Kole ke tau hoko atu ai pē ki he ngaahi tuʻunga fakalēvolo, pe ko e tuʻunga fakaʻosi ia ki he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, mei he ngaahi tuʻunga fakalēvolo. Ko e kalasi taha, ko e toko tolu tuʻukimuʻa taha ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi taha. Ko e tolu ʻi he fakakātoa, foaki ki ai ʻa e meʻaʻofa Paʻanga ʻe 50, tokoni mei he Talāsiti ʻa Nukuʻalofa, maʻu ia ki ʻOhonua ʻEua, nofo Hamula, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 93.2, manatu tuʻituʻu. Ko e ua ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi taha. Foaki ki ai mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100, foaki pea meia Toketā Tūkia pea mo e fāmili, maʻu ia ki Fisi mo Haʻasini Afā, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 93.6, Rita Vutovuto. Ko e tuʻukimuʻa, ko e kapiteni ʻi he kalasi taha fakakātoa, ʻoku foaki ki ai ʻa e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100, pea mei he kalasi ono ʻo e 1996, fakataha mo e ipu foaki he Talāsiti ʻa Nukuʻalofa, maʻu ia ki Longomapu, Longoteme, Kolomotuʻa mo Vaka, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 97.2, Fatima Mele Mafileʻo Fakatalikilangi Junior Molipeli. Tau hoko atu ki he kalasi ua. Ko e toko tolu tuʻukimuʻa taha ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi ua. Ko e tolu ʻi he fakakātoa, ʻoku foaki ki ai ʻa e meʻaʻofa paʻanga ʻe 50, tokoni mei he Talāsiti ʻa Nukuʻalofa, maʻu ia ki Nomuka mo Siaʻatoutai, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 92.2, Makalita Malia Alakoka Aso. Makalita Malia Alakoka Aso. Atu ai fānau. Ko e ua ʻi he fakakātoa, foaki ki ai e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100, foaki he Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Puloka, maʻu ia ki Fātumu mo Longoteme, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 93.2, Feofaʻaki ʻAkolo. Ko e ʻuluaki, ko e kapiteni, ko e tuʻukimuʻa ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi ua, ʻoku foaki ki ai ʻa e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100 pea mei he kalasi ono ʻo e 1996, fakataha mo e ipu foaki he Talāsiti ʻa Nukuʻalofa, maʻu ia ki Fuaʻamotu, Houma Tongatapu, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 95.8, ʻElina Hatas ʻOfa. Ko e toko tolu tuʻukimuʻa taha ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi tolu. Ko e tolu ʻi he fakakātoa, foaki ki ai ʻa e vausia paʻanga ʻe 50, foaki pea mei he OE, maʻu ia ki Nomuka Haʻapai, Tuʻanekivale Vavaʻu, nofo Popua Tongatapu, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 88.4, ʻAna Mafi Hefa. Ko e ua ʻi he Tēvita Puloka. Maʻu ia ki Kolomotuʻa pea mo Puke, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 85.2, ʻEni Koka. Ko e pale fakaʻosi, ko e pale fakalāngilangi ia ki he tuʻukimuʻa pe ko e kapiteni, ko e tax, ʻo e ako teu ʻa Nukuʻalofa ki he 2024. ʻOku foaki ki ai ʻa e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100, pea mei he kalasi ono ʻo e 1996. Toe foaki ki ai pea mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe 500, foaki pea mei he tax ʻo e 2023, ʻAkosita Taione. Toe foaki ki ai mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe 100, foaki mei he Friendly Island Bookshop, kae ʻumaʻā e Tohi Tapu, foaki pea mei he Talāsiti ʻa Nukuʻalofa, fakataha pea mo e ipu, foaki ʻe Fatai Tuʻitavuki, ko e ako tutuku ʻo e taʻu 2003, maʻu ia ki Lakepa, Halavimahi, Fangaleʻounga, Vaiko-Faʻatoto, Paulo Haʻapai, Funga Fāua mo e ʻapi ko Tahealoto, maʻu ʻaki e pēseti ʻe 87.6. Sala Lorena ʻOfakiolovalu Tupou. Tau foaki ʻa e pasipasi. Ko e ngataʻanga ia ʻa e ui tuʻunga ʻa e ako teu ʻa Nukuʻalofa ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Mālō. Siʻi ngaahi mātuʻa ako lolotonga. Ko e ʻaho ʻo e tuē mo e mavava. He ʻoku lingi ai ʻa e ngaahi loʻi fofonga ʻo e fiefia. Kuo mole ʻa e ongosia, pea kuo ongo mai ʻa e tala, kuo tau ikuna. ʻOku tau fakaafeʻi ʻa e Palesiteni ʻo e ngaahi akoʻanga ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ne fakahoko ʻa e lea fakamālō, Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau. Fānau, pasipasi mai. Kole ke u fakatapu mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, ko e ongo tamaiki pilinisesi ʻo e fonua. Kole fakamolemole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo fai he tiuta lahi, ʻatā ke fakaongo ʻa e fakamālō ʻa e Potungāue Ako. Kuo u lave au kuo lōloa e ʻaho ni. Kae ʻikai ke lava ke tau fakamālōʻi kotoa e ngaahi ngāue kotoa pē kuo fai he ʻaho ni. Ki he taʻahine fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito hoʻo meʻa fuoloa, kae ʻumaʻā e taʻahine ko Pilinisesi ʻEliana. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ʻo fakalangilangiʻi ʻa e kātoanga ni. Fakamālō ki he ngaahi mātuʻa, mālō ʻaupito e falala mai ki he kau faiako, ke fai ʻa honau fatongia maʻamoutolu. Fakamālō lahi ki he Faifekau Pule Vaheloto, Faifekau Pule Vāhenga Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā e Faifekau Kolofoʻou, ko e ongo talāsiti ia ʻoku nau ʻi he ʻapi ni. Ko e kiʻi ʻapiako tokolahi taha pē eni ʻa e ako teu ʻa e Uēsiliana, ko e ako teu Nukuʻalofa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou tokoni mo ʻomi ʻa hoʻomou falala, koeʻuhi ke fakafatongia ʻaki ʻa e puleako kae ʻumaʻā e kau ngāue. Fie fakaongo pē ʻi he faingamālie ko eni kuo tali ʻe he kōmiti ako ke hiki e kiʻi ʻapiako ni ʻo foomu ua he taʻu kahaʻu. Pea ʻe kamata ia ʻa e foomu ua ʻa e kiʻi ako teu Nukuʻalofa ʻi he 2025. ʻE lava pē he Potungāue Ako ʻo fakakakato e ngaahi fiemaʻu fakafaiako. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito he ngāue lahi ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole atu kapau ʻoku hala e leipolo ko ē ʻoku ʻoatu hoʻo kiʻi pale ko hoʻo kiʻi taʻahine pe ko e kiʻi tamasiʻi pea kātaki. Toe tohiʻi pē hingoa ʻo e kiʻi tokotaha ko ē ʻoʻou ʻi he pale ko ē naʻe ʻoatu. ʻOku ou laveʻi au ia naʻe ʻaho ia pē kau faiako ia hono teuteu e ʻaho ni. Ka ko e hā e meʻa ʻe hala pe tonu, ko ʻetau ngāue ʻoku fai ai kotoa pē ʻa e lelei taha ʻe ala lava e kau faiako. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kuo mou meʻa mai, pehē kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he letiō. ʻOku ou fakamālō atu he meʻa kotoa pē ʻoku langilangiʻia e lotu ʻi he kātoa ia e ngaahi nāunau lelei kotoa pē. Mālō hoʻomou ʻofa he siasi, mālō hoʻomou ʻofa he ako. Ka ne taʻeʻaua hoʻomou kau mai ki heʻetau ngaahi akoʻanga, ʻe fakaʻofa e kahaʻu ia ʻo e siasi. Ko ia ʻoku tau fakamālō atu, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene ʻaloʻofa ʻo ʻomai e faingamālie ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he kau faiako, kae pehē kimoutolu e ngaahi ʻaiako teu, mālō ʻaupito e fai ʻetau ako, pea mo e ʻofa lahi atu. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu he ngaahi monūʻia. ʻOfa atu. Fakamālō ki he Palesiteni Ako, ko hono fakakakato ʻa e ouau mo e polokalama kuo fokotuʻu, pea hangē naʻa ku lave ki ai, ʻoku unga atu ai ʻa e kiʻi akoʻanga ni. Kole fakamolemole atu Palesiteni Ako, kae ʻatā muʻa ke foaki ange muʻa ʻa e kiʻi pale makehe fakalangilangi ʻo e fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho. Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Mālō. Kole ki he tokotaha kuo ne ikuna, pe kapiteni, fakakātoa ia e lelei taha ki he akoʻanga ni, hangē kuo ongona, ko Sala Tupou, ke fakahoko atu ʻetau himi tuku. Pea ke muimui mai ai ʻetau lotu tāpuni ʻo e ngāueʻanga ni, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa, pehē ke tau fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua. Pea ka lava ia mo kātaki, kiʻi meʻa pē ʻi ʻolunga, kae meʻa atu ʻa e fakalangilangi. Mālō. Sala Tupou. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama tānaki tuʻunga he ʻaho ni, ko e 523 e himi, 523 ke tau hiva. ʻOfaʻanga ʻa e ʻOtua ē, ke ne taki hoʻo fononga, ʻoua naʻa ke tuʻanoa, lolotonga pē ʻetau māvae. Ke mo ō mo ia ʻi he hala fua pē, ke mo ō mo ia lolotonga pē ʻetau māvae. Veesi fakaʻosi, ʻOfaʻanga ʻa e ʻOtua ē, ke ne taki hoʻo fononga, ʻOua naʻá ke tuēnoa lolotonga ʻetau māvae. Ke mo ō mo ia ʻi ho hala fua pē, ke mo ō mo ia lolotonga pē ʻetau māvae. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke tau fakaʻapaʻapa ʻe tolu, ke fakaʻamu fakalāngilangi. Tolu. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kole pē ke ʻoange ʻa e fakaʻapaʻapa ʻe ua ki he Palesiteni ʻo e Ako ʻa e Siasi Uēsiliana, kae ʻumaʻā e faifekau. Hipi hipi! Hipi hipi! Kole leva ke ʻai ha fakaʻapaʻapa ʻe taha ki